Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ! Паддзахад Аланийы ног хабӕрттимӕ комкоммӕ эфиры зонгӕ кӕн ӕз Кокойты Агуындӕ. Президент Бибылты Анатолий фембӕлд Ленингоры районы цӕрджытимӕ. Уыдон паддзахады сӕргълӕгӕн лӕвӕрдтой иууыл тынгдӕр сӕ цы фарстытӕ тыхсын кӕнынц, уыдон. Сӕ фылдӕр хай баст у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Гуырдзыстоны хсӕн паддзахадон арӕныл сӕвзӕргӕ уавӕримӕ. Темӕ дарддӕр кӕны уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Паддзахады сӕргълӕууӕг Ленингоры районы цӕрджытӕн бамбарын кодта Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгады позици ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы хицауад нӕ фӕнд кодта паддзахадон арӕныл уадзӕн пункттӕ сӕхгӕнын, цалынмӕ гуырдзиӕгтӕ Хуссар Ирыстоны территоримӕ не рбахызтысты ӕмӕ Знауыры районы Уистӕйы хъӕуы ӕнӕзакъонӕй блокпост нӕ сӕвӕрдтой, уӕдмӕ. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстонимӕ Гуырдзыстоны арӕн ӕхгӕд Хуссар Ирыстоны хицауады фӕндонӕй не рцыд, фӕлӕ Гуырдзыстоны хицауады архӕйдтыты фӕстиуӕгӕн. Такие же, как люди, вот как здесь сидят, живут в Знаурском районе тоже. Они такие же люди. У них такие же родственники в Грузии, в России, там, в Америке. Они имеют такие же права, как все здесь сидящие. И я, как президент, как человек, который отвечает за права человека здесь, в Республике Южная Осетия, я никакого морального, юридического права не имею сделать одни условия в Ленигорском районе, а в другие условия сделать в Знаурском районе. И если мы считаем, что мы один народ, то должны вместе бороться, вместе говорить. А тут получается, что ценности в Ленигорском районе только то, что дорога закрыта, а то, что наши с вами сограждане сегодня живут под дулами автоматов под этим постом, это нас с вами что, не интересует? Нам все равно? Я думаю, что нет. Я защищаю права ваши точно так же, как и защищаю права людей, которые проживают в Знаурском районе, в Джавском районе, в Цхинвальском районе. Фембӕлды рӕстӕджы Бибылты Анатолимӕ бахатыд сылгоймаг, кӕцы ӕппынӕдзухӕй цӕрӕн бынатӕн равзӕрста Гуырдзыстоны. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕнды Хуссар Ирыстоны территорийӕ ацӕуын. Районы цӕрӕг ӕндӕр сылгоймаг та радзырдта, зӕгъгӕ, йӕ мойы Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы фӕнды фӕстӕмӕ республикӕмӕ ӕрбаздӕхын, ӕмӕ йын ныры рӕстӕджы ахӕм фадат нӕй. Поручение мое было, те граждане Республики Южная Осетия, которые остались на территории Грузии, которые постоянно проживают здесь, им делать на территории Грузии нечего. Если есть люди, которые на постоянное место жительства выбирают любую страну, любой город в мире, то этому человеку никто не имеет права воспрепятствовать. Пересечение границы – это абсолютно не связано с выбором места жительства. Место жительства – это одно, а пересечение – это совершенно другое. Ныры рӕстӕджы дзырд цы уавӕры фӕдыл цӕуы, скъуыддзаг не рцӕудзӕн, цалынмӕ цӕрджытӕ пенси Гуырдзыстоны исынц ӕмӕ цӕргӕ та Ирыстоны кӕнынц, уӕдмӕ. Ацы хъуыддагӕн хъуамӕ кӕрон ӕрцӕуа. Йӕ фидӕн Хуссар Ирыстонимӕ чи бӕтты, уыдонӕн хъуамӕ уа республикӕйы ӕмбӕстагдзинад ӕмӕ исгӕ дӕр хъуамӕ кӕной бынӕттон пенси. Ацы хъуыддаг хъуамӕ бахынца алчидӕр ӕмӕ аскъуыддзаг кӕна хӕдбар Хуссар Ирыстоны зӕххыл ӕппынӕдзухӕй цӕрын фӕнды ӕви нӕ, уый банысан кодта районы цӕрӕг. Нам цӕрынмӕ чи хъавы, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдонӕн хъуамӕ нӕхи гражданство раттӕм, нӕхи паспорттӕ раттӕм, нӕхи пенсиятӕ сӕ раттӕм, пенсия кӕмӕн ӕмбӕлы, уыдонмӕ. Кӕмӕн не мбӕлы, уый та нӕхи гражданство хъуамӕ райсӕм йӕ зонӕн. Зонӕн нӕ сомбон, ӕрмӕст абонӕн нӕ ацы фарста. Нӕ сомбон хъуамӕ зонӕн, чи цӕры мӕ хъавламы, уый цӕрӕд, уӕздан цард мах никӕй сурӕм. Бибылты Анатоли сразы йемӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, Ленингоры районы цӕрджытӕн паспорттӕ лӕвӕрд цӕуынц. Ацы аз Хуссар Ирыстон ӕмбӕстагдзинад лӕвӕрд ӕрцыд 200 адӕймагӕй фылдӕрӕн. Президент ма хӕслӕвӕрдтӕ бакодта медикаменттӕй сифтонг кӕнын ӕмӕ хос кӕныны фӕдыл цӕрджытӕ цы куырдиӕттӕ раразмӕ кодтой, уыдонмӕ ӕркӕсыны фӕдыл дӕр. Ленингоры районы уӕвгӕ Бибылты Анатоли бабӕрӕг кодта зынгхуыссынгӕнӕн-ирвӕзынгӕнӕн хайад дӕр. Паддзахады сӕргълӕууӕгӕн фехъусын кодтой зынгсивӕрзты фӕдыл уавӕр куыд у, уый ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ цӕттӕ кӕй сты уӕлвӕткон уавӕры рӕстӕджы ӕвӕстиатӕй баххуыс кӕнынмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аидӕ, Къосыраты Тамерлан, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд абон. Паддзахадон телерадиокомпани Ир хӕрзаудӕн проекты фӕлгӕтты ныридӕгӕн ӕххӕст кӕнын райдыдтой сывӕллӕтты бӕллицтӕ. Проект Бӕллиццы фонтаны хайад райста президент Бибылты Анатолий ӕмӕ абон цыппар сывӕллонӕн ӕххӕст ӕрцыдысты сӕ бӕллицтӕ. Президент Бибылты Анатоли абон сыххӕст кодта сывӕллӕтты бӕллицтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг йӕхимӕ райста акци Бӕллицты фонтаны хайадисджыты сӕ ныййарджытимӕ. Фыццаг рады дӕр сын Бибылты Анатоли ракодта ногазон арфӕ. Фӕнды цӕмӕй мӕ гуыргъуылдзӕр хорздзинӕдтӕ ссӕуой, цӕмӕй уӕ ныййарджытӕ сӕрбӕрзонд уой сымахӕй ӕмӕ алыхатт дӕр цин кӕной сымахӕн уе нтыстытыл. Самый главнейший, самый главный, цӕмӕй дзӕбӕх ахуыр кӕнат. Сӕйрагдӕр у мӕ уӕ ныййарджытӕм хъусын. Нӕ, галиу митӕ ма кӕнут. Ӕмӕ афтӕ куы уай, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕхицӕн дӕр дзӕбӕх уыди. Дед Мороз дӕр хӕсгӕнджын, цӕмӕй мӕ подаркӕтӕ хӕццӕ кӕнӕм. Ӕмӕ, конечно, уӕ ныййарджытӕн дӕр ӕхсызгон уыди, цахӕм дзӕбӕх сывӕллӕттӕ сын кӕй ис. Уымӕй размӕ уал Бибылты Анатоли хайад райста хӕрзаудӕн акци Бӕллицты фонтаны. Уӕд паддзахады сӕргълӕууӕг ӕрцахста цыппар науы ӕмӕ абон та сӕххӕст кодта сывӕллӕтты бӕллицтӕ. Хъотайты Хох ӕмӕ Дзуццаты Уырызмӕг сӕ фыстӕджыты Митын Дадамӕ бахатыдысты, цӕмӕй сын балӕвар кӕна велосипедтӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг сыххӕст кодта Кокойты Георгийы бӕллиц дӕр, балӕвар ын кодта синтезатор. Иуыл зӕрдӕмӕхъаргӕдӕр разынд Дзанайты Азӕмӕты фыстӕг, уый Митын Дадамӕ бахатыд, цӕмӕй йын балӕвар кӕна фӕндзай килограмм конфеттӕ, уый сӕ йӕхицӕн нӕ куры, фӕлӕ республикӕйы ӕппӕт ӕххуысхъуаг сывӕллӕттӕн ӕмӕ абон паддзахады сӕргълӕууӕг лӕппуйӕн радта конфеттӕ ӕмӕ йын ныфс бавӕрдта, кӕй йын баххуыс кӕндзӕн йӕхи сӕрмагонд бӕллиц сыххӕст кӕнынӕн дӕр. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрады ӕфсӕддон университетмӕ ахуырмӕ бацӕуын. Ды сыххӕст кӕнджынӕ бирӕ сывӕллӕттӕн сӕ бӕллицтӕ конфликты хуызы. Цы дӕ фӕндыди, уый. Ӕмӕ мӕнӕн та бар цӕмӕй дын сӕ дӕхи бӕллиц сыххӕст кӕнон. Алчидӕр цӕрӕджын, цӕмӕй ахуыр ма суой, ма ахуыр кӕной уымӕй. Ӕй уыджын, мӕ ног азы лӕвар дӕуӕн сӕрмагондӕй. Сывӕллӕттӕн лӕвӕрттӕ бакӕныны фӕстӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ йӕхимӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ каст сюрприз. Нывгӕнӕг Битеты Алан ын балӕвар кодта ныв. Ног азмӕ как раз в тему. Актуально. Да, актуально. Базарты Стелла, Гобозты Агуындӕ, Коцты Рауль, информацион рауагъд Абон. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрикы къухдариуӕгадӕй уагъд ӕрцыд хицауады ӕнӕрадон рабадт. Боны фӕткмӕ хаст цы фарстытӕ ӕрцыдысты, уыдон фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленайы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Хицауады ӕнӕрадон рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыдысты ӕртӕ фарсты. Фыццаг фарст раразмӕ кодта ахуырады ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали, кӕцы уыд сӕйраг иумиагахуырадон программӕтӕм гӕсгӕ сӕ куыст ӕххӕст кӕнӕн паддзахадон аккредитаци кӕмӕн ис, уыцы скъолайы агъоммӕ ахуырады сӕрмагонд организациты ахуырад райсыны, афтӕ ма сӕрмагонд ахуырадон уагдӕтты скъолайы агъоммӕйы райдиан ӕмӕ астӕуккаг ахуырад райсыны нысанӕн паддзахадон бюджетӕй 2002-ӕм азы субсидитӕ рахицӕн кӕныны фӕдыл уагӕвӕрд сфидар кӕнын. Банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, сӕрмагонд скъолатӕн субсидитӕ фыст цӕуынц ныр дыккаг аз. Порядок устанавливает правила и условия предоставления субсидий с целью возмещения затрат по оплате труда педагогических работников, а также расходы на питание учащихся. Право на получение субсидий имеют зарегистрированные и осуществляющие свою деятельность на территории Республики Южная Осетия частные образовательные организации, имеющие государственную аккредитацию и лицензию на осуществление образовательной деятельности. Ацы фарст хицауады уӕнгтӕ банымадтой растыл. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъус дарын хъӕуы субсидитӕ куыд хардз цӕуынц, уымӕ, ӕмӕ фехалынгӕнӕн нӕй сӕрмагонд ахуырадон уагдӕтты ӕмӕ ахуырады министрады хсӕн бафысгӕ бадзырды уагӕвӕрдтӕн. Не против того, чтобы их субсидировали, но они должны работать в соответствии с порядком, как бы в равных условиях с другими общеобразовательными учреждениями. Боны фӕткмӕ ма хаст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны цӕрӕн-коммуналон лӕггӕдты тарифтӕ сфидар кӕныны фарст дӕр. Экономикон райрӕзты министры фыццаг хӕдивӕг Тадтаты Джамбулат банысан кодта, зӕгъгӕ, цӕрӕн-коммуналон лӕггӕдты тарифтӕ 2011-ӕм азы куыд уыдысты, афтӕ баззайдзысты 2002-ӕм азы фыццаг ӕмбисы дӕр. Следует отметить, что на 2019 год тарифы были утверждены постановлением 83 от 28 декабря 2018 года. Отмечаю, что тариф устанавливается сроком на один календарный год. Для населения тарифы не меняются, Не меняются. Они остаются в том же на том же уровне, котором были. То же самое, то, что касается остальных потребителей, то есть это бюджетный сектор и коммерческий сектор, то есть не пересматривается в данном случае. В какой-то степени это, наверное, хорошо. Мы в конце концов уже и главные распорядители бюджетных средств, бюджета получатели разобрались с теми договорами, которые им нужны на водопользование, водоотведение, на вывоз твердых коммунальных отходов и прочее, твердых бытовых отходов. Поэтому, ну, все спокойно, коллеги, могут с января заключать договора, практически повторив те же договора, которые у вас были в этом году. Лимиты у всех есть, все соответствует этим тарифам. Так что в январе, коллеги, эти договора должны будут быть заключены. Хицауады уӕнгтӕ ма растыл банымадтой Ирагропромсервис цы хъӕууон хӕдзарадон лӕггӕдтӕ ӕххӕст кӕны, уыдон тарифтӕ дӕр, кӕцытӕ чысыл фӕзынаргъдӕр сты. Тадтаты Джамбулат банысан кодта, зӕгъгӕ, паддзахад субсидитӕ хицӕн кӕны фермертӕн сӕ хӕрдзты 60% бамбӕрзыны тыххӕй. Уый фӕстиуӕгӕн фермертӕн ӕмӕ сӕрмагонд адӕймӕгтӕн тарифтӕ баззайдзысты ныры онг куыд уыдысты, афтӕ. Отаты Алена, Коцты Аида, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъдабон. Ахӕм уыдысты ацы сахатмӕ нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ. Стан зӕгъын нӕ ног фембӕлдмӕ эфиры.